Swastiastu. Nah, nyén sing ngaku-ngaku Swastiastu, madak pang busul jitné. Om Swastiastu. Luar biasa, tepuk tangan ring semeton sareng sami. Sapunapi gatra? Tumbén maan ngigel di tengah cariké. Luar biasa. Acara festival Subak Bubuk. Sing nyangka maan ngayah mai tu. Mih. Mara maklebet balang sangit liu. Mapayas badudung liwat. Tapi sing kéngkén luar biasa, wau neked, mara neked dini tuh. Wih. Pecalangé galak-galak. Serius. Mara neked pecalangé, Pak, ngoyong stop sing dadi macelep. Mih. Ada né gondrong, ada né makumis. Setopo tiang mara neked, Pak lakar ngujang, tiang lakar ngigel. Lakar ngigel, lakar ngayah mai. Oh, kang ngayah, jemaka tas tiangé. Apa maksudné né? Begitu jemaka helmé. Jemaka sepeda motor tiangé. Yé, tahu-tahu parkiranga sepeda motor. Ditu di balé banjar Pak Kelod. Wih, luar biasa. Tepuk tangan ring pecalang. Nggih, perlu selanggarannya niki. Acara Festival Subak sané sampun prasida mendukung liang dusun, liang adat, camat, sareng sami, taler semeton, sareng sami punapi gatra kantun becik niki. Nggih, madak pang tiang nak sebenarnya jajah mai ngaturang ayah ke Karangasem. Gunung Agungé kebiat-kebiat. Bin uyak gempa misi. Tapi ngasiti sareng sami mugi rahayu jagaté. Yén Gunung Agung nak kéweh nebak. Uling Amerika teka, uling Jepang teka ngaba big drone apané. Sing ban kena unduk, benyep awas bin siaga. Bin siaga, bin awas. Bin erupsi lén Gunung Agung tiangé jumah. Ménék tiangé lén. Papa siaga, Pak. Jam 12 kétang. Papa siaga, Pak. Sautin, awas mah kétang. Bin mesti bin ngomong ménék tiang. Papa siaga, Pak. Awas mah kétang. Benjapné jam 1 dini hari linuh 2 menit. Maprapesan belahar putih besuk. Luar biasa. Mih. Mara tiang di mapayas alia jak nik-niké, Pak, Pak. Ujang cara céléng, Pak, kata. Nah, nak mula ke subak nak céléng magenep pupuk angon di subak be, pang énggal tumbuh, tumbuh-tumbuhané kita. Tapi luar biasa Ida Dané sareng sami riki antusias, semangatnya luar biasa. Nih 3 hari maan waktu di festivalé, madak bin 1 tahun 1 minggu berjalan. Tepuk tangan malih pisan. Oh. Mara neked tiang dini di makané, mih, né nyambut tuung. Muné gedén-gedén tuungé. Benjep jero panitia, nyén nawang bang akilo tiang. Ada ngemaling sumangka mara. Sekan kemo laku, Pak. Kerja, Pak, katang. Engkar empuk, empuk. Nah, ide bedik, katang. Ni, Pak, milu yang memaling sing kéngkén. Yang pesing ting tawang kan memaling, katang. Ni sekan gongé maling sumangka. Nak sing ngemaling nak dadi, nggih. Jani gratis jemak-jemak dados, benyep mayah ingetang. Luar biasa niki sampun Ida Dané, Bu. Wih. Yén uling kelod kaja tanggu ulian orang suba-suba nak kéweh cara di gumi Bali, gumi Bali nak fleksibel. Kéweh pan nyambatang, ha? Carik suba telah makejang madep. Makané né malinggih di cariké tawang Déwi Uma, Déwi Sri. Jani bepindah Déwi Uma. Temu di bypass Rai Mantra pindah. Déwi jak Sriké ditu lakuna idur sopané. Makané Ida Dané sareng sami ngelah abian, ngelah carik di diolas ke adep-adepa. Pimpinan tamayang jak ponakan cucu panak. Ya, adepa diolas. Coba bayangkan jalur ijo Tirta Gangga tiang maan ngliwat kemu suba hotél-hotél liu. Kéngkénang ajak, Pak. Kéngkén, Pak. Nyén ilang. Oh, duduk, duduk. Nggih, nggih. Melinggih né, melinggih. Benjep liu lakar ngibur bin. Nggih. Cemlong Belayu ring Tabanan wénten nggih. Ngibur benjep dini. Nggih, Gus. Nggih, melinggih, melinggih, durus melinggih. Oh, wih. Luar biasa. Nawegang ring ida dané sareng sami, yén sampun usan nonton bondrés, napi lagu Bali, mani ingetang meli lengis nyuh. Nggih. Pasti cengat dangunya. Jani yén orang gumi Bali nak suba ruwet sekan, jak nyama saling tulut, jak nyama saling tunjuk. Oh, coba bayangkan ida dané to. Yén jani raga ngorang swastiastu kan sing nyak. Coba orang lain, nak orang lain bisa ngorang swastiastu, iraga. Ingat, Gus, emosi dini. Jani kéné nyén nyak maju pang maan masih ngaturang dana punia, maan pis 20.000 rupiah. Apa nah? Bang pis eng saget nih. Coba jawab, 5 tambah 5 tambah 6 berapa jawabannya? Apa 11? 5 tambah 5 tambah 6. Udah jawabannya. 31. Hah? 17. Nyén ngorahin? Cang. 100, tepuk tangan. Benjep maan hadiah tuung abesik. Ih. No. Tomat maan. Ah, sumangga sing tadi. Nah, udah nasa. Ah, nyan maan 20 tali. 20.000. Adi cai negak maluan. Ini di muka jani. Nah. Nih, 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 nih. Katakan lima nih. Nice. Gus, nyak pis 20.000. Nah, ini nak, tepuk tangan. Ini sing ranang. Main aku dia apa lagi? Tadi anu ngenjok lima kini. Yang ini calon pemimpin kini. Macam patuh jam beli jak Gus. Arep kamu nih, siap gak? Siap gak? Senyum gerak. Tadi cara nak maju. Makanya naik, Gus. Demen ya pis 20.000. Demen. Demen. Denge lebang limane. Nyan ongkep gini. Sing ada angin gini tuh. Leben limane nggih. Tadi metakon beli nih. Tadi nyet, sih. Ngoyong, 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 ngoyong. Ih, ben jelek limane tuh. Calon pemimpin. Ini kan, Gus, bangun I Wayan. Mun bangun sirepang nak. Nyen adan Gus sih. Jadi Pak Aditya. Apa biu lalu? Iya, I Gede Adi, Adi nyen. Depa. Kelas kuda masuk? Kelas 1. Kelas 1 apa? SMA. Cak, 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 Mas Nur. Kelas 1 SD. Nah. Gus uling dija? Uling Gianyar. Ini cing lawak nih, cang balik. Gus, demen ya 20. Demen. Nah, jani beli metakon. Nyén presiden Indonesia? Adi cai jawab. Ci intelek-intelek nih bagian itu. Bong metakon, Bong. Jani metakon dia besik dén. Apa ané nyeleseh hidup, ané ngerem mati? Yes. Sing dadi jawab. Ané ngebut hidup, ané ngerem mati. Hah? Apa léa? Wih. Kadén Pak Jokowi negak ini. Demen pis 20. Demen. Ngoyong mendep sih. Nyén Bupati Karangasem? Sing dadi uyut. Jokowi. Jokowi. Sing ranang. Milu yang orang dua Jokowi. Awas nih. Jani kéné. Dosa bayu terus. Bangun 20.000. Benjep, takonin jak mémék, ijo man pis. Lawaké ngemang, Mék. Nyanan foto jak mémék koné kéto. Nah, ini pis 20 nih. Nah, terima kasih nih. Saru ngeling jak kehilangan sandal. Iya, nak sing nyawab 5.000, Man. Hah? Demen japis? Maju jak lima. Eh, serius, maju jak lima. Ngarit. Seken nih, seken. Mai, mai. Nih, pis kadang uluk-uluk. Oh, 10.000 rupiah. Eh, tukang parkir 1.000, Man. Eh, mun nyak maju, mai seken jak lima. Apa buah salak, buah manggis? Nah. Nggih, niki wénten malih maju. Ni istri mangkin ni cewek. Eh, ni cewek. Ni cowok sebut. Ah, mriki, mriki. Wénten door prize. Satu buah unit sepeda motor Vespa tahun 96. Demen japis? Mai jak lima serius, alen. Satu, dua, tiga, mulai. Mai seken serius. Mai terus. Ci sing dah cocok dadi. Adi begi-begi kini lah cerik. Nyén lancan ini. Hah? Luar biasa tuh. Eh, itu majaguran lagi, Gus. Eh, sing dadi majaguran. Sabar, sabar. Nah, nyén. Nah, adi cai galak, Ci. Coba cenik ben galak, Ci. Eh, please nih. Adi cai répot nih. Eh, waji sing bisa ngomong, ben gigi be sing misi. Oyongan ragané. Hah? Nah, apa ya satuang ditun? Ini paling bener, mai, mai, maju, Gus. Nih, orang maju kan sing nyak. Mai, mai ya, ini. Surakin! Mentalin dok, né mara tu mara jadi kliang tu. Nyak, mai niki. Nah, né gut né. Wih, lén. Luar biasa, tepuk tangan. Nih. Wih. Nih, calon-calon kliang dadi bubuk ini sih. Siap, Rak? Eh, sandalé gedénan. Coba buka sandalé, buka, buka. Nah, jang duplaké, jang duplaké. Siap, Rak? Adi beli nanang bungut beli ini. Kencang depan, Rak. Eh, kencang depan, ai. Adi kemo. Kencang depan, Rak. Tegap, Rak. Senyum. Tepuk tangan. Luar biasa. Jadi matakon beli. Nyén adan ciné? I Komang Senget Nyawan. I Komang Senget Nyawa. Adéng-adéng Gus maan montor kar ke Padang baé. I Komang. Sudiartawan. Sudiartawan. Sudiah. Nah, kétoang né sing makilit ngaé adan. Makané yang ngaé adan orén bapak, ben pidan ya beling mémék di sampingnya ada menggelebet nanyuh i Madé Kaswak kanggo. Halo, adan-adan. Jadi beli ngorain maan pis 10.000. Tut beli. Satu ke depan, dua ke kanan, tiga ke kiri, empat ke belakang. Ingat, tes ya nih. Satu, dua, tiga, empat, satu, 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 satu. Tepuk tangan. Dua. Demen ya, Pis? Demen. Oh, ngene, Mang Pis. Oh, ngene, Mang Pis. Ci jeng saur man bola adi. Tu ijo bola adi lé. Eh, yang iraga nunas jak rama, nunas mémé bapak, Pak, nunas jinaé. Ini limané. Nanaké. Memang Pak ciné. Tapi luar biasa ngelambok. Lu bajang. Nu. Kelas kuda masuk. Tuh bang tukang kena ini nih bang bersih-bersih nah. Oh, ini maling sumangke tuh bang. Ini nanti langsung sangkep. Ya panitiané buat 15 tali kena nih. Moyo, mara bang pis. Ngomong, Ji. Terima kasih. Terima kasih. Nih. Agresif nih. Terima kasih kepada panitia Festival Subak. Terima kasih kepada panitia Festival Subak. Karangasem. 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 Karangasem, Spirit of Bali. Tepuk tangan, luar biasa. Boleh duduk. Oh, cang maan pis, cang maan pis. Tapi ingetang, Gus. Bang pis 10 tali, i mémék bang 5.000. Tapungang 2 tali, beliang saté 1.000. Yé, seken. Mana meliang sandal ba 2 tali. Luar biasa unik-unik nggih. Oh, beliang buku 100. Kuwi, mu sodé kagenmu. Beli BH mesti, magenep sih. Nah, apa ben ngomong, ngomong, ki ngomong. Benjap pesu rangda de melaib ki. Nah, Calonarang nih. Jani nyén bisa magending. Ini pasti ngelah geng nih. Cén ketua geng nih nih. Di duweg-duweg ngencehan nih. Nyén wakil geng nih. Nah, ragat, benjep, pecalang, madak, pang juga, Ci. Nyén nyak magending ngabesik, mai laku. Nah, mai laku mun wanén. Mai, Ci. Mai. Mangkin ida dané sareng sami sida kayun munggah. Door prize satu. Napi niki gantungan kunci? Nggih, gantungan kunci nih sing misi gantungan kunci mai niki. Mai kan maju ja ke bang. Kan gantungan kunci. Gantungan kunci. Ada kunci banget. Ngaé-ngaé. Oh. Woi, liu. Ada maling sumangga, ada. Oh. Oke. Wénten empat door prize. Sira kayun. Anak-anak, remaja, nenek-nenek, bapak-bapak dados mriki nggih. Nggih. Ten wénten, ten kayun, nggih, nggih. Oh, nah polos pragina. Nggih, ambil, ambil. Tangkep. Min, Min. Ini biasa sekan nih. Ada ketua apa nanti? Tangan nasi, jek mantem nasi. Sing ada, kena hukum sih. Hah? Nah, maluan ya, nyemak dia di ci répot. Bén lagi hadiah. Minyak tungi paling nah. Sepéda motor tagih ci. Ih. Lu pragina seman honor, Bin. Nén malu ngaukin nyaman cangé lu. Oh. Hah? Apa majenggot? Lo mai lo. Ja, Ci, ngaturang ayah. Ci, bunga gumitir paling, Ci. Bala. Woi. Si. Né pragina uling buguk milu aturang ayah. Ngenani pasti makejut minyak né. Ngenjot, Bang Palo. Suud, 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 sing bisa nyikat. Orang ini sing lah gaé gini. Eh, amun ni bén kapal. Iya, cing. Cot, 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 mentok. Yén lemah kéné pesu angklung nganggo marah. Eh, Yan idup, Yan. Miki idup, Yan. Eh, eh. Wih. Selamat malam menjelang pagi. Menjelang pagi bungut ciné. Mara jam 9 ci selamat malam. Suba peteng lakar lemah to, Puk. Ini lampu lemah. Béh, jani bukan ini mati. Dua, dua, dua. Mamuit Narendra. Lautang ci majalan. Kemu nyangkut. Kedelotné ci. Sudah, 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 terbodong sudah ci. Né mara dueg sekegong itu. Wih, né dueg kanan né. Né mara dueg. Ah. Eh, cing, cing lah nak buah ini. Cén. Né. Cing lah uruk-urukané, Ji. Dia mangka, né madan nak sopan. Setiap ada tamu, walaupun dia kecil, ia mendukung, ia menyambung, menghormati dengan tamu. Né contohné, tepuk tangan dong. Wih. Bin pidan rang ngalih masa aluh né to. Bedé ba mau koplok. Ci ba bedak, ci ngorang dini, ci ngemara tujan ngemaling sumangka, mau genep orang. Marep kaja nepukin jagung, marep kelod nepukin sumangka. Dadi jagungé mabunga céwék kan kaja meriri. Eh. Luar biasa di dedane di. Luar biasa. Ah. Oh. Ci, ning tunian ajak ci ngaturang ayah. Maksud ci, eh? Eh, deng idem ci ngajak ayah. Nengeng, Cak. Oh, nengeng, ci. Lampuné né ngerang idem, matané pondrong. Oh. Sing dan lampu menyorot aku. Sing dan lampu menyorot. Sing. Oh. Wih, né yan kéné jeneng né ten cocok, ten dadi perginé niki, Jero. Adi kedini ngejer apa nyetrum ya? Sing. Eh, batisé belek. Yan. Eh. Wayan lang uru-urukan ini. Oh. Wih, maan dukungan. Itunyan maan bapis. Pada makuda. Siu, siu. Né onan maan. Wih, né begah 10 ping 50, 500 ya. Kangguang mani dia nah. Sing kéngkén yang penting nyambung mani tepuk ya to. Biar sing cah sing, oh. Eh. Lalu. Tut lalu. Eh, bener kan cerita itu? Cing, hah? Cang tawang sing lapis, mek pak-pak. Wayan tawanga kéné. Kéngkén. Maan ngibur festival di Bugbug. Ah. Yén kéné jeneng kéné sing cocok dadi pregina, Ci. Sing cocok. Amen ida dané né. Oh, lin saya sing cocok sing dadi pregina. Sing cocok, yang orang cocok. Tawang cocok né ujang. Mara cang mai akéné cang lah masa. Cocok apa sing? Luar daripada binasan. Adi maksud ci? Luar biasa raga. Marané mau kenal. Wih, bin pidan tepuk. Bagaimana kita merasakan lebih orang-orang lain? Cul, dalam hal. Yan cang cocokné dadi apa? Dadi bingkel, Ci. Dadi Pilotné cara jadi bingkel kéné potongan. Mih, Déwa Ratu. Sing mana keamananné melah, Yan? Né saput poléng jero gedé, Ci, ambes mai. Baju lap kanebo angon, Ci. Né bu pregina apa, Ci? Yén kéné potongan ci né awak merajah sing cocok, sing dadi pregina, Ci. Men cocok cang. Cocok ci né dadi tukang bingkel. Yan cang masebang amané dadi bingkel. Bingkel, Ci. Yang cara jani cang matakon jak ci, masebeng ci dadi apa? Iya, cara cang. Au. Cara dokter. Coba takonin ida dané, ada jeneng dokter cara tuké kéné. Dokter gagah, Yan. Sing ada. Dokter gagah. Lén bingkil ngompa kan man 1.000 rupiah, telah kompresor ciné, bungut ciné ngon. Lén dokteré pang tawang ci. Dokteré kelebihan jak bingkil apa? Wih, istimewa dokter ci. Au. Né apa sih? Au. Cek tensi. Ngecek tensi. Selai tali mayah. Selai tali. Selai tali 25.000 mayah cara jani né. Oh, kéto kelebihan dokteré jak bingkilé to. Masuntik. Yan masuntik. 50 tali. 50 tali. Masang KB, pang tawang ci. Yan masang KB. Gratis. Mané puan amun né dokter dia nyaka masang KB, beguli ke kurnan. Né dokter ngawag-ngawag. Ulung dini lagu. Ci cara bingkil bungut ci. Apa petang ci? Tapi ida dané sareng sami to. Né sing tawanga keberbedaan bingkil jak dokter, ya sombong biar bodané gedé, biar tiang berag dadi bingkil. Tepuk ida dané dini sareng sami, akéné ramé tepuk tangan to. Tepuk ida dané mati motor di margané, tiang bisa kletak-kletek, padahal ba 1 minggu mati motor, tiang ngidang ban idup. Oh, ngidang ban tiang idup motor ida dané né. Coba takonin dokteré. Méméné mati mari tunyan jak bapané, takonin dokteré, "Pak Dokter, tolong mémén tiangé mara mati, tunyan 5 menit idup bané jak dokteré." Amun cén saktin dokteré, "Pak Dokter, tulungin pang idup mémén tiangé." "Aduh, tulungin tiang." Idup ban ci. Makané ci berpikir, yan motor ci mati di margané, motor ciné mati, apaké jai ci jaum nyuntikan, mak suntik sadar idup ban ci. Nyat olin motor dadi bang sirup ngamah ci sing oli. Buka ci di margané sirup bang idup ban ci. Makané ci berpikir dadi jelema. Eh, né nak dokter tapi dokter Honda. Oh, dokter masih. Ah, makané berpikir sangkan iraga idup ada dokter, ada bingkil, ada luh, ada muani. Itulah kebersamaan. Makané yan sing iraga bernyama, bersatu iraga dalam artian sing ada subak cara jani. Contohné jagung gedé-gedé, sumangka. Né paling sumangka to nyén narin ulian, yan sing ulian subak dini, ci narin. Ci ngorang duan ngemaling ci atenga. Nyanan amun ngeliwat mai pecalang orang nangkep, balen tasné telu misi sumangka to. Sumangka kuning lén, sumangka badak lén. Nyanda orang-orang korang, jani korang. Sira pecalang amun niki ngeliwat balen diayak tangkep. Sing cang alih. Men nyén? Coy, Dedi. Né ngabun nyén? Terus kan gongé. Né ngaliang lén, iya né ngabun. Né mara ngabun tas gedé kadén misi payasan sumangka misi. Sing, sing, sing manja. Sing demen jak sumangka. Oh, dan nyem. Tiang guyu dan sumangka. Mana, Bu? Angka melon. Oh, tuh iya, ada tuh. Tapi itu di dulu. Ini yang iraga menyama saling cacat, nak mula menyama di jelé melah sing dadi balasan ya. Ah. Jani gumantiné maan ngibur ida dané dini to. Luar biasa, dijeng. Dunian teka ling Nusa, tepuk ditu nyaman ciné. Nyén? Bayu Wéwé. Bayu Wéwé. Bayu Kawé jak Raka Sidan tepuk di pelabuhan dunian. Di pelabuhan? Hah? Ci badan nepukin singgah, saya cai mara kemo. Maan kemo ya. Nah, raka sing sidan-sidan. Bungut ci raka sidan. Maksudnya sing sidan-sidan kemo gitu maksudnya. Oh, tapi cang bangga maan ngibur ida dané dini. Ah. Oh, banyak mulih nu ramé kéné. Takut cang sebenarnya. Cang tumbén ngaturang ayah pakrembik, uling ada 8.000 orang. Yan, mageneng ci. Mageneng. Mageneng. Lagunya Raka Sesidan-sidan. Eh, Raka Sidan. Milu ngelalain bungut ci. Raka Sidan. Jani ci mageneng cepok, cang kéné, om miluin. Di kamar cenik 8 kali 7. Adi kedék ci. Adi pelih. Bah, saya ngerti ci. Di kamar cenik 8 kali 7, tawang 8 kali 7, WC 1 kali 2. Eh, da guguna amun 8 kali 7 berarti yang orang ibana pedih buduh. Cai sekenang aturang ida dané. Dini pang sing pocol sing aturang ayah. Oh, main gitu. Di désan buku gitu. Tingalin petermi para tingalin ida dané cerik kelih tua bajang. Pang nyidang iraga ngastiti ngibur ida dané dini ulian subaké. Subak. Ah, ci pang nawang. Jeg di kamar cené 8 kali 16. Ci berpikir lagu pang melah. Ci magending mardua ci. Lagu, lagu. Ngelah lagu ci. Ngelah kasétné nén pesu. Lagun ci lagu pop Bali. Bali Pop Nine Inch Collaboration. Oh. Collection, collection. Bungut ci. Nah, yang penting rang orang. Inggih, ida dané pamirsa niki sampun jaga magending tembang lagu pop Bali. Dalam artian? Apa dalam artian bungut ci? Yang sing artiné sing magending ada. Oh gitu. Oh. Nah, lautang ci. Lautang. Adi cang orang ci magending. Né terus aja iya ngayah ajak cang duen lé lautang. Lautang. Manis. Pas. Salak Baliné. Putih gading yén belut kulitné. Lebihan bakat terbeli. Mekada sakit tulungané. Cewek ya? Manis kenyem adiné. Dong ranayang beli dot ngelahang. Bisa mengenai Adi terus ngenang beli sakit sirah. Mangsalah di peteng-petengné. Sakit sirah beliné. Dong ranayang beli tusing ranayang apa? Maksud ci né? Sing ranang tiang kenyut, kenyut, kenyut. Sakit sirah lempuyangan sebilang peteng. Cat. Cat. Capak dulu, cat. Nah. Nah. Umat. Jani ci pang magending pang édéngan rock alternatif ditampilkan dengan Hurisa Way. Oke lah. Kolaborasi. Kolaborasi. Rock. Ditampilkan dengan rock pop mi love sih. Nah, anggap kéto pang sereman. Bungut ci pop mi. Sing ngintip ke peliang timpal, kadang jelék pop miné ya. Eh, kolaborasi dengan musik. Awo. Aku bungut ci awo. Nah, pang serem. Sekan pang serem. Hei. Cek. Ada deh judulnya Kidung Warga Sari Rock. Ayo. Sing ada, ci peliang aja, Idan. Ada morta dini désan Bugbugé Kidung Warga Sari Rock. Ci ngomong lagu Bali rock, nyan ada nak makidung angon rock ke pura sing bat-bat aja. Musik. Yes. Tung, tung, tung. Barisan Observation dari Woloi. Tumpak, tung, tumpak, tung. Awo, awo. Ya le, ya le. Wane makin, oh. Lah, pas serem. Di zaman jani. Yuk, yuk, yuk. Jukut kangkung dadi plecing. Nah, pas serem. Yan di bidan raga ngomong, jani suba ngranang beli. Lautang, lautang. Mengenai, Cek. Gede. Menang, Cek. Wow, wow. Lautang. Ane jani jamané jukut Jepang. Jawa jukut Jepang. Lautang. Terus si lautang, kan? Ulang, ulang, ulang. Mana melah tuh? Nah. Ane jani jamané jukut Jepang. Jukut Jepang. Bajang, bajang, liunan makepang. Makepang, makepang. Jani melenan unduké. Ken, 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 ken. Ngejas baterai melaib ke kafe. Ratun Déwa. Ratun Déwa. Déwa Ratu. Kadé maklenyok bunguté mikir, Pak. Déwa Ratu. Arah bunguté maklenyok ada jebel. Ci, mik papak. Eh, tahu aja akunane kadene ken-ken, eh. Déwa Ratu. Ratun Déwa. Maksud ci? Engkén saktian Déwa Ratun jak Ratun Déwa. Ida dané cén saktian Ratun Déwa. Déwa Ratu kan bedik Ratun Déwa, déwaning Ratun. Lanjut. Nah, cuman lanjut. Awo, sik, asik. Nek bungut ci cara lasan ci. Ngelalain bungut ci. Beseken cang mengenai ci menep nah. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Ditampilkan dengan rock alternatif. Woi. Yo. Ini baik sih, sing bisa. Musik. Bang, tanah bukan jalan. Yo, yo. Oh yeah, oh yeah. Just one, two, three, four, five. Awo. Iya. Nih lagu ketakson. Yuk, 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 yuk. Ngida Ratu saking luhur. Yuk, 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 yuk. Kolaborasi. Angrep terus. Yuk, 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 yuk. Gumi bubuke cenget. Sate, Pak, sate. 5.000 10. Asal sing awang orang Ida Ratu saking luhur. Ane jani jamane cukut Jepang. Cukut Jepang. Bajang-bajange liunan makepang. Makepang. Ane jani malenan unduke. Kan, kan. Bajang-bajange liunan makabe. Aduh, sakit. Aduh, sakit. Kenken unduke sangkan keto. Ane jani iraga lebihan uyut. Bisa gandeng rana yang aing osa. Oh, wale, wan, you my body. You like ba, you sing ba. Pantek ini. Adi kemuan aku. Nah, iraga mau balik, ida dane pangerti bahasa Jepang, cang ngerti bahasa Inggris, pangerti. Atenga Inggris, atenga Jepang, atenga rock, atenga pop. Rock. Yen celana keduuran bedik. Pop. Yen duuran ben bedik, nah pungsatne. Pop rain. Bungut ci pop rain. Eh, takon aja, ci. Adi bisa bangke ngomong. Yan, di kaki je. Kaki. Kau ke di kaki. Nih, nih, najuk mula-mula dini. Padi, bawang, mai gamelan, gamelan, gamelan. Oi, kaki najuk bawang. Oh, kau ke. Ki, mai ki. Ipeka ada nih kaki ngau. Kak, memang ada yang hibur, Kak. Jaman. Nggih, ida dane pamiarsa sareng sami, duaning sampun kawentenan sane mangkin jaga pacang-pacang dongkén. Sane wikan nglarang. Ana lo nes cing lanjana. Niki sampun wenten bangke majalan jak negak. Ini papak nes nih. Wih. Hei, Kak. Kak, gamelanga nih. Hei, siapa pengelocokan sih? Wih, ini mau bayu kah? Wih. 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 Wih, ngerti, oh. Wih. Eh, saten pelot. Eh, eh. Aduh. Wak berdua sih dia mampu misi. Misi ngelocok misi. Lagi remang-remang cara di kafe ini nah. Eh, adi orang di kafe ini festival subak, kai. Hah? Festival subak, Kak. Mone rame nih dane tuh. Rame dia dane ini. Oh. Siapa sih dia, Jo? Yang kene? Melarang nerok nesi nerang jano niki wenten. Cak, cak, cak. Ngelek-lek cang undangang mai. Menci undangang kak pada dah. Eh, oyongang limané ngomong, jak. Lima apa nih? Kak! Eh, oyongang limané ngomong. Ah, kanggo cak kéné. Nah, eh, tepuk tangan untuk tukang gambarnya, Pak Yuki. Eh, coba lagi. Kaé, eh, lima. Lengil, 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 betawang doang, menggambar lengil kéné. Lengil, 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 sok muntung. Limané oyongang ké ngomong. Eh? Limané oyongang. Tawang si riwayat nih. Wih, ada riwayat nih. Ada riwayat. Apa riwayat nih? Ci sing nawang riwayat né. Kéngkén. Eh? Sing nawang ci. Sing. Huh, cang sing masih. Lu mau apa nih? Eh, ada riwayat nih limané kéto. Pidan tanah ini uling dajau kat kelone onyo kak sing ngelahang. Ada. Kak ngelah. Kak ngelah. Sing. Sing ada kak orang ngelahang, kak sing ngelahang ini. Ini cuma di tu di tebok nyo kak ngelahang. Oh, né di tebok kak ngelahang. Onyo uling pidan uling dangin kat kau onyo kak ngelahang. Wih. Jani betelah macam. Eh, angklung ané ngetrén-ngetrén tuh. Ci cara lasan, ci. Eh! Adi bungut sing ngigel melang lagi. Ada bungut nih. Mara, mara. Mau pindah caplok ke cap mikir. Eh, Yan. Ya, oh. Awan je. Engkén. Ah. Yén ci ngigel di dasa bangkak nilai. Di dasa. Kalau yén ci sing ngigel di 100 bangkak nilai. Kak, sing ada oyongang lima miling tunian. Né beuliané kak tanahé liu pidan jani betelah madep. Oh, betelah madep. Setero kan masisa. Setero. Di siang né panjang nengil. Oh, ya. Sing, sing nawang né, no. Harus di siang, di siang, di mana? Yan né ulian sisan-sisan nyekinin gitu. Oh, né ngranang gitu, Kak. Ah. Duh, mai lakon di siang dini nah. Gus, Gus, di siang, Gus. Di siang. Ayo, Gus, di siang. Né beng enak né. Siang. Né setero enak né. Enggak di siang pasti. Goyang. Aduh. Begit kainé. Penyakit sakit gedé itu ada, ada. Sakit gedé. Né mau penyakit tua, kéweh ngalih. Maksud ci? Di siang main, di siang kemul. Eh, ngujang apa pengelocokan cara gumi kini? Eh, nén malu kéto téh. Kéngkén. Ulian raga dini ada ulian apa kéto nah. Ulian apa ulian ada dini? Ulian apa? Festival Subak bukunya. Bener. Festival Subak. Tulis tu saya bangga jadi petani. Cang sing bangga. Yén ci bangga jadi pemulung ci. Eh, bener cara munyin kaé raga bangga dadi petani. Betul. Oh. Eh, artiné raga ada dini sing kéto. Oh. Ulian ada terutama sing kéto. Bener. Support-support yang luar biasa dari berbagai pihak dini. Oh. Wah, ada calon désa Pakraman ini kelian désa kecamatan. Oh. Ada masih. Bener. Ibu Kadus Samuh. Ibu Kadus Samuh. Oh, Ibu Citra Handbody. Ah, Ibu Citra. Oh, Kadus Samuh Ibu Citra dan nih. Oh. Tuh madan dua ngayadan né madan Citra Embody ngembodin mikin ida dané sareng sami. Banyak gumanti. Harum baunya. Harum baunya. Itulah tepuk tangan untuk Ibu San, Saya bangga jadi petani. Oh, luar biasa. Artinya suksma ring semua. Jadi sing kéto yén aliang di ring Bali sing kéto majalan suba Tri Hita Karanané. Ya, betul. Oh, manusia dengan Tuhan, manusia dengan alam, manusia dengan manusia. Yén jani cara jani manusia dengan alam tuh. Iraga suba melestarikan lingkungan adané. Bener. Yén suba iraga memperkembangkan cara jani sing tuyuh ati meli impor, eh. Jani jag ni lokal-lokal kan daging jani. Tuung suba ada, tuh pepaya suba ada ben. Bunga suba batek bunga ada. Makejang suba ada. Makanya di sajeroning di Karangasem nak sebenarnya sugih-sugih. Makejang suba ada. Ha, jadi menurut Kak kéngkén jani petani né, Dok. Niki. Ah, mula kéto, mula raga mempertahankan to mula. Niki kan lima né. Eh? Lén dunia ngelocok, Kak. Né pemadan ngelocok. Apa? Ngelocok. Maksud Kak, eh? Yén cara ci ngelocok, lén-lén locok ci yén. Yén Kak? Yén Kak biasa kéné gayané ngelocok. Apa isin pangelocok? Yén nak tua betawang ci. Kéné gayané ngelocok. Oh, yén nak tua kéto? Yén nak teruna. Yén nak teruna. Ah. Melén nak tua jalan teruna, Kak. Né sing artiné tawang ci. Artiné? Né nak suwa gina beginan nak tua mula ngelocok. Pantun né artiné nyawis. Wih. Anikin pantun cawis. Isinné né apa tawang ci? Apa isin pangelocokané? Eh, dingehang né. Ada basé. Ada basé. Basé. Warnané? Gadang. Lambang Ida Betara Wisnu. Wih. Oh. Basé lambang Ida Betara Wisnu. Ada putih. Putih, pamor. Pamor. Warnané putih. Oh. Lambang Ida Betara Wisnu. Wih. Ada barak. Ada barak. Gambir. Oh. Warnan Ida lambang Ida Betara Brahma né bang naké pidan ngarang naké tua-tua sakti-sakti tawang ci. Sangkan kéngkén bisa sakti. Betara bapak itu. Berarti pidan né tua-tua sakti ulian Betara pakpakku. Berarti nu atenga Betara né. Mené tua-tua makpak. Sing kan umpama. Oh, umpama. Kak. Eh, tulis lagi, Kak. Oh. Ini jauh lah kono panak Kak. Men Kak pengalaman Kak peluas orang itu ngaé bisnis apa tuh itu? Luar biasa. Orang bisnis Kak pang dini. Oh. Di bidang pertanian. Di bidang pertanian. Ada contoh panak Kak. Apa sih? Lah panak apa sih? Lu kan lah panak dah. Lu lah panak sukses, Bujang. Eh, sunyo. Ini perlu nih. Ini perlu dilestarikan. Lu lah panak sukses makejang. Ané nomor pertama tawang ci. Pertama. Megaé di Sumatera. Wih, di Sumatera megaé. Ngelah perusahaan karet. Karet. Dagang kembungan. Wih. Dagang kembungan tuh. Ané nomor dua. Ini nomor dua. Ada ditu megaé di perusahaan minyak. Wih. Di perusahaan minyak di Mansuki itu. Kalimantan. Oh, itu kali ini tawang ci. Kéngkén. 25 juta. 25 juta mana aja? Si. Bujang. Tagih pis. Wah. Ada yang sekem. Kadén gaji tagih 25 juta nagih pipis. Ané nomor telu mana? Ané nomor telu. Ané nomor telu jeg mara panak jelema adané to. Mun biasané panak léak. Panak jelema. Né panak jelema adané. Sukses masih, Kak. Uling cenik beduweg. Wih, uling cenik beduweg. Matematika sing kanggo manja di sembilan. Sing kanggo manja di sembilan. 15 bang jak guru waé. Wih, né boy, dija ngalih contoh matematika 15, man. Matematika 15 awak. Molas, man. Begitu. Oh. Suba lantasan kelih. Oke. Kuliah di luar negeri. Di luar negeri ya, Jo. Mau balik ke Bali. Oh. Mau balik ke Bali, dah. Ke Bali, balik. Mau balik ke Bali, ngalih gaé deh, san. Man, ya di ini kantor. Ya, wadah itu. Di kantor kepresidenan. Presiden. Nah. Coba yo, yo, man. Oh, wih, ditu man gaé. Tuh, mara dua. Wih, ini sukses sekali. Apa dua, nas liak, lah, tanah benang nombok, no. Maksud gaé? Bisa nombok. Oh. Nah. Aduh, kéweh ati. Kéweh. Makané, Kak, jaman jani raga da kéto carané. Oh. Ah, iraga astitiang nombok, bagaimana iraga bisa trungking majalan? Nah, ada cuma orang trungking majalan bojo. Tapi luar biasa ring Ida Dané sareng sami riki to. Jani pamekasné di Karangasem yén orang. Adi patuh jeneng bedudo jak jeneng Cina. Eh, né bo beduda. Eh, sing nawang Kak Jaci mara beduda ci pindo cang ngidupang yo. Ya ulian ngalah jak petani, pang sing amaa pirengang malu cang. Nah, nah. Pang sing amaa bagaimana tajukan Ida Dané. Ya bebas mabalih daripada yang ngamah kemo. Oh, mabalih kan? Yan kemo sing ngamah pemulané, ya ngerti dengan petani, ada yang mabalih lawak daripada ngamah mula-mulaan. Oh, gitu. Tapi luar biasa sing gitu anak. Nah, ada penyemprot. Raga maan ngibur. Apa madan? Terutama di Karangasem. Au. The Spirit of Bali. The Spirit of Bali. Delapan kecamatan luar biasa. Sing ja kéto, The Spirit of Bali. Bererongan lancar. Bungut sih, bererongan lancar. Berarti dia mespirit gitu artinya. Sing ja kéto. Men? Iraga penuh dengan semangat. Au. Melestarikan seni dan budaya, benar, lingkungan Subak cara jani ini. Au. Di Karangasem ada delapan kecamatan. Delapan kecamatan. Uling Tangun ditu di Rendang. Oh, kau nih. Rendang, Kubu. Coba bayangkan di Kubu apa penghasilan ikonnya? Batu. Apa batu? Bungut di sepek nih. Kalau ci tukang gaé sanggan dan dia batu. Nih, kalau di Kubu menté, arak, lontar. Oh, tuh terkenal di koran-koran. Ento ning ngenah. Oh. Amun suba di Kubu arak menté lontar. Asal suba ker maca pertiti lontar pasti namping arak. Ci pang nawang itulah kesannya. Oke. Menang kangin. Menang kangin ben abang. Wisatawan mancanegara demen dive. Dive. Jadi emosi. Né kéné, kéné. Hibur nak, Kak. Hibur ida dané dini. Tepuk tangan untuk penonton nih. Jadi kéné cang ba mayarnya 15 tali rupiah. Ci ba mayarnya 15 tali rupiah. Oné lapis. Oh, banyak saya ganti ini aja, ayo deh. Jani mudah punya nyenyak maju jani ben pok. Au. Ci onden. Terutama né bajang-bajang. Nah, né bajang-bajang. Au. Jani kak mesum pis jani bajang-bajang. Au. Eh, jak 50 bang kak. Nah, cang mang 50. Né bang yo. Nah, cang mang 50. Wih, né lagas nyan tagih buka di tengah betawang. Eh, sini kayun saya. Oh, 50 kali rupiah. Apa tiang, bin? Kekengken saya kata itu tiang palsu. Alih ida dané né bajang-bajang. Oh, nyangkang kek daripada raga mabalih maan pis 50 tuh. Coba pikir, tapi nih ingetang iraga maan pis 50. Coba tingalin, tingalin duén sing nyuang. Sing. Tingalin. Sing tadi, Ci. Betawang dayané niki, jemaka banyak kelempungan. Mas bedak, Ci. Hei. Hei. Cang oren. 50 tali sira kayun. Nah. Sing nganggo né cenik ya ni. Né bajang. Muani luh dadi. Apa besi? Oh, né bajang né mara né. Oh, né namanya. Niki, Bu, niki, Bu. Ibu niki kek. Tombang jatuh nane deman pis 50 tali kecewa cang no. Lah artinya gitu. Hei, cewek. Iya. Bapakmu jualan bakso ya? Di Tawang. Nah, kéto nah di beritane. Sing ja kéto, Ji. Men. Hei, cewek. Iya. Bapakmu dagang bunga ya? Kok tahu? Pantesan berbunga-bunga hatiku. Ya. Kéto ngerayu cewek, Ji. Oh, bener, Ji, kéto ngerayu. Eh, cowok. Iya. Bapakmu dagang jukung ya? Nak, kamu salah, bapakku sudah ngayah di dalam puri. Bapaknya udah di Jeremia dagang jukung udah. Sing awak-awak kayaknya di balik bang belih. Dia rayu tuh. Eh, cewek, eh, cewek kata. Hei, cewek. Bapakmu? Bapakmu biasa-biasa saja ya? Eh, Ci ngerayu cewek kéto, Ci. Nak lén, masing-masing orang, masing-masing karakter orang nak lén ngerayu zaman jani sing perlu rayuan. Oh, gendingan. Yang penting gendingan angon, pipis angon, pulsa angon, eloh ayu. Hello, mabaju barat. Kenyem manis pipi sujenan. Adot beli ngelakang ragan atine. Apa ke jero adot ngajak kenalan. Ci entut ini, mesentut sini. Nyén tukang sound system ini madakang pang busul jit nih mesti. Sebilang cang ngomong gitu mesumbuh gitu. Nih mara dua. Ikan. Ya nih raga andos si pidan playband kanti ngungsi. Ada gitu. Gunung Agung. Nih nepukin andos si raga ngoyong. Ngoyong, Ci. Ah. Luar biasa, Ci. Udah luar biasa orang. Jadi luar daripada biasa. Di luar raga biasa, cuma sing biasa, 50 tali, bang raga apa? Ci betawang kerpet nih. Kar bak disi-disiné duét. Wénten kayun. Nyan sing, Bang, kurangné meli pick up kan. Wénten kayun. Napi demen jak baju, wénten demen jak baju. Eh, baju tagih, pis tagih, pis seketali baju astel. Nyén tagih. Ini aduh. Ah, saya. Apa saya niki kalau nak pangmaan masih. Mangka nih, mangka. Eh, habisnya bang apa? Apa dia? Enggak. Sing apa pis enggak? Yang sing masih patuh. Jani yang ada sengak nih, yoi, bangot. Jani pang koné ada apa pis, pang ada sing ada gak? Sekenang ya, seken apa sing ker banget. Coba ci sekenang ada cewek yang maju benci, tepuk tangan untuk Poces. Nah, leh. Weh, nyakang gak? Seketali deh. Eh, pokoknya, Bo. Oh. Kayaknya cewek maju baik, Bo. Oh. Kak, bang, eh. Lo cing bang di dia. Ada kunci nomor satu, Kak, bang nyontoin kan. Oh, Kak nyontoin. Nah, nah, tadi. Mentul, bang, tuh. Lo main, lo oren main. Oke, kan. Nah, cing alih. Gek, ingetang mriki, mih, iraga té dadi cewek man seketali. 70, bang, nambah ben 20. Tuh cewek cantik, no. Ané negak di tongos kulkul itu. Ané makamen barak baju batik tuh. Nih. Ah, tahu ya. Eh, janda tuh, no. Eh? Jadi janda, Bang. Eh, enggak, setara aja tuh. Cang sing ya. Nih, nih. Jadi kan setara minyak kadang di bajang-bajang. Eh, mana sing tadi negakin gitu tuh. Sing dadi negakin gitu, seken, sing dadi pules, nyan. Wah. Eh, Ngot, oh, sekenang nawang, ya, pis, Pak. Ah, seken adi sing, ngibur, ya. Nyén demen ya, pis, nih. Oh, main lagi maju. Nah, main maju, jangan pecah. Ini sing kanggo, nih, ini sing kanggo, nyén orang maju, nih. Sempreng kau. Eh, gara-gara ci anaké kepok-kepok kira dunia sirah. Eh, dia kepok-kepok kira anaké antem, nih. Sabar, sabar, ya. Cuk. Iya. Hah? Udah. Iraga biar sing wampis ulet masih raga. Isi, isi. Nyandek sakit kerawak. Isi. Siap, Kak. Pak Edi, isi. Keken ngene? Pak Edi, isi. Eh, amun nyanan sing bangepis, ingetang, jaga sekelod ding liwate. Ingetang. Iya nak berbohong, beli baik tapi sing lapis. Nah, Kang Wang nah salaman duet. Eh, lebihan dari pipis ben mani. Niki bukan salaman sing tingalin nun. Gus. Eh, jani. Nah. Nih. Eh, jani orang je. Oh. 20-ané, Bang. Nah, sekan 20 nih. Ngengang malu. Malu. Ngalih timpal bensin. Ngalih timpal. Pui, pui. Eh. Oyong, oyong, oyong. Pui. Eh, guys. Gus, Gus, Gus. Gus, ngelama. Gus. Sing lama. Mémé ajak mai. Oh, mémé ajak mai. Bapak. Oh, bapak ngajak. Oh, ini, ini. Mai muni, Pak. Eh, tadi beli Mudi nih, eh, mudi bapak nih, endeh. Ini beli mentakon. Gus, suruh masuk. Kelas kuda. Aku tuh. Ulung pesnya pantet, angkat tangan 20. Nu. Pi cepet sakajan. Bikin sengap-sengap gue nih. Eh, jadi gini. Tuh, apa deh wis liweran baka tahun. Jadi gini, beli mentakon. Gus nyambat dadua gen. Nyambat dadua, peteng jak lemah. Nen, bang sembarangan. Sotong tasak, sotong tasak ping dasa. Nah, énggalin. Cepet. Énggalin. Nen malu. Satu, dua, tiga, mulai. Tahu. Kalau nggak tahu, mangkat aja. Kok tahu? Eh. Jani pedalem, Bang, 5.000 ya. Oh. Ah, 5.000. Ngelah ci 5.000-an. Nggih. Bang, iya pang cak pang kéto. Adi pis cangé duén tang jenang ci. Cak sing apa pis? Oh. Jani joget dangdut. Sound system dangdut. Iya. Goyang. Asal. Nah. Ngoyong pakai malu. Dia tampil kan? Ini ada nih. Ida Ustawan. I Gedé Agus Sutawan dari Bugbug. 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 Bugbug Taruna. Iya. Apa iya bungut sih? Bugbug Baruna. Goyang dombret. Musik. Ija i mémé i bisanja. Ah. Yuk. Sik. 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 Goyang, goyang. Apa ya, kagak? Eh, Bang, 20 malu. Stop. Terima kasih, 20. Nih, dalam. Ah, mari, mari. Eh, beli biar sing baang pipis. Terima kasih nih, jak beli. Yan sing ulian beli sing baang pipis. Terima kasih. Eh, jak beli. Terima kasih, beli. Beli. Selamat jalan. Ya. Ya. Tadi iya nyaut. Selamat jalan, iya. Nih, tepuk tangan. Cing orang. Oh, enggak, enggak. Eh, oh, jani ben jak man ben 80. Pang campur pesne satak. Eh, nyan kan ada bos di belakang. Betawang dan punya kene. Betawang nyan silin akhirnya kak, nih dua gitu. Nyan silin pes cangai. Berarti 80 kan. Nah, baik, Kak. Tapi luar biasa, Cang. Oh. Oh, yan orang ben ikon-ikon di Karangasem nak sugih-sugih sebenarnya. Bener. Oh, yan orang di Abang, suba tulaman, amat. Wih, luar biasa, daib itu rame. Ya. Yan Karangasem bagian tetamanan, apa namanya? Tetamanan tuh. Oh. Tirta Gangga lah. Oh. Oh, bagian pariwisata ada makejang lah Karangasem. Ben mai lakuna. Mana menang kau? Bandem. Bandem. Batu. Batu. Ci tukang batu. Sing bisa kicikina. Iya, san cerikine. Uling tuni urika, eh, Batu Tabas. Batu Kadas. Tabas. Tabas. Oh, batu. Galian C. Galian B. Oh. Maksudnya galian itu C bedaja B belot, karena bedaja conol belot bengong gitu. Bener. Kemu lakuna. Kemu lakuna. Selat. Selat, Kak, selat di selat, Kak. Selat tembok. Sing, di selat apa tuh? Apa? Salak. Di selat salak nih kan terkenal. Oh, salak, salak Bali. Lah. Salak. Salak ke selar. Selar. Salak. Oh. Ben kemu ngajanang. Ngajanang. Sidemen. Sidemen. Songket, nak. Oh, kaman bagian-bagian. Oh, bagian penganggo. Penganggo itu. Oh. Ben kemu nang. Nak kijanang. Rendang. Kemain. Ci ya terus ngemonang di janang. Ngajanang di Besakih. Oh, ngajanang di Besakih. Bunga Ratna. Bunga Manggali. Ya. Men yang sing ada Ratna Manggali tuh. Luar biasa kan? Luar biasa. Manggis. Manggis. Pelabuhan. Pelabuhan. Kaya dan raya nih. Di Manggis pelabuhannya liu. Luar biasa. Karena di Manggis liu pelabuhannya, Bu. Karena di itu ada dokter, Bu. Karena liu nak labuh pelabuhan ada. Dia lagi ada apa kedubuk kadang linu. Eh, pedalem tukang gamel tiap, jadi nyak ngibun nah. Nah. Igal ci, igal ci. Oh. Igal ci nah. Kengkeng igal, Cang. Igal apa tadi? Woi, ya nih igal barong, Kak. Nih dua igal barong. Apa ya dua? Dalam kesenian nih, nah, di jalan awal ya. Mumpung cang man mai ke Karangasem. Oh. Nah, ikut nih. Oh. Igal, Cang. Ikut nih. Oh. Barong nih. Barong, eh, nih ikut. Kak, nih barong sai. Oh. Barong dancer. Oke. Menci? Barong bae. Iya, Ratu, ikang jadi ngaturang canang dulu. Oh, jadi barong igalnya. Nah. Yang megamel lu. Oh, ci megamel. Be, dua kak nih megamel. Ci dadi iko. Sing. Negak. Men. Cang dadi membalih. Ini ci, diko. Barong. Nah, Bang. Dua kae megamel cuma aku kayak ini tuh. Eh, dia lu MC nih. Berikutkan kita tampilnya. Dalam tampilkan dengan barong dancer dari Kabupaten Uruguay. Kayak serem. Yang ditampilkan dengan barong rentet. Yang merentet adalah Weko, Weko Wesenian. Kayak serem. Dari Inggris kali ini barongnya, sing tawang dari Bali. Ada barong bungut-bungut ya. Hai. Yang mikir. Nah. Oh, pang serem. Waring tesanggang sira sawe kala marga. Oh. Maring tesanggang gitu. Mapan sira. Barong dancer. Cikone kene lagi. Oh, iko kene. Oh. Oh, iko lis. Eh. Oh. Banyak ngang bungut cie nya itu, Bang. Ngang bungut cie. Ngang barongnya. Nah, ngang bungut cie. Eh, ngang, ngang, ngang. Ya ngangsel bungut cie, ngang, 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 kena, kena, kena. Amun ke ngangsel, ngangang bungut cie. Oh. Ah. bangsat kaé. Tumbén jani ada Betara Gedé Mengah ngentungang punyan kayu ring sebekané. Kirangan canang, ini bang titiang aturang canang Ratu Betara. Kak, sing nawang dini idup petani karena uli anak tua né madan né petani idup, entungina punyan kayu, satmaka Kak ngidupang dini punyan kayu, satmaka iraga ada dasar dini di gumi bubug lo. Eh, tumbén jani Kak nepukin barong céléng, bo. Né barong, né barong apa céléng tuh? Barong bangkal lah, Kak. Oh. Barong lindris kan dia nih. Oh. Kak, eh. Apa bisan ci ngot? Orang jani kan, Kak? Eh, makanya jani ada artis. Nyén. Sang sing kerauhan ya, Bang. Oh. Ayo, Bang, tanah. Cak, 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 Mas, nih. Oh, jani ada artis. Ada artis. Artis sport Bali. Oh. Bali Rock Alternatif. Oh, cing lah lain, cing. Nah, nah. Nyén magending. Eh, Kak, Kak, oh, dia kau kena lu. Ida Ratu Jageng Luhur. Ah, nyén po Bali ya. Bali Rock. Eh, jani kau ken. Nyén ngam gending nih. Bang Adu masih ajak mai karena duduk. Nyén. Oké, kau ken. Oh. Bos iki lakuno. Bos iki lakuno, ngajak tunangan mai. Sini dulu, Bos. Tadi mencewekan gitu. Bos Ade, ini, Bos. Ya, eh, magending, Bos. Magending Bali. Eh? Magending Bali. Oh. Au. Jani ngot, cing gending ngot, jangan bene. Yen cam. Duh sing merasa, bulan suba iraga matunangan. Eh, lemuh yo. Be lanjutan, lanjut. Kalis bungutnya mesti oli. Kalis ya oli yo. Mari kalah 70. Sing. Nyén, nyén, maju, man, main keroblah. Dia ketar-ketarang minyak ngeling ya. Nggak ada yang boleh waktu di Johor tuh. Tanggal 1 iraga mayaban. Nak cang kéto laguné. Tanggal 2 kurnané uyut. Tanggal 3 gantung diri. Tanggal 5 pisagané ngadep kucing. Tumbén iraga makenalan, ngajapan Déwi Ranayang bodiné setrek. Dija ngalih tanggal 1 gantung diri, yuk. Tanggal 4 mayabang. Eh, sekenang magending kita. Nah, si sekenang. Bin cang bin magending. Lelah cang magending. Oh, bos semutan gigil saya. Tapi luar biasa sing ini main lagu jadlu. Oh. Oh. Main, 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 main. Oh. Ci malin jam dan jangan kan nih. Pokoknya sing itu main, main. Oh. Iraga sing itu. Oh. Support yang luar biasa. Benar. Oh. Pokoknya Podan ini bangga raga dadi masyarakat Karangasem. Terutama bangga jadi masyarakat Karangasem. Ada di pelosok-pelosok desa cara jani. Tumbén jani ada acara di désa cara jani, ramen penontonnya. Tapi tumbén ada nak mau paling ngigel kati amené aja. Wih, luar biasa. Diolas nunas ring Ida Dané sareng sami, nak bukan parkir gaénang malu nggih. Mih, cang diperasi parkir. Tuh barana mana ada parkir. Ibuan cang milu dari fragmen, ditu diperasi parkir. Meludih perginané ling ditu majalan mai. Tapi luar biasa, ulian sing ulian kéto cang depan mai. Sangkana, Kak, dini pecalangé nomor 1. Ini orang nomor 1? Raga. Oh. Oh. Uling ditu nak atanga masih mai. Oh. Karena memiliki dini. Benar. Itulah tujuan. Tepuk tangan dulu. Untuk pecalang. Oh, luar biasa. Biar joh raga ngoyong. Tapi sing kéto jani ingetin. Mumpung ring sadu ajang ring Ida Dané sareng sami. Benar, Kak. Pang sing jani duén ada festival subak di Bubuk. Setahun lagi supaya digelar lagi. Dan di desa Bubuk kembali. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Dan ingat, pang sing telung dina, cara ngodalin telung dina nih. Nyerjer telung dina. Berarti Betara Subak telung dina gitu. Betara Subak telung dina nyejer. Oh. Dumadak ben 1 tahun pang nyidang 10 hari. Sing nyidang. Adi sing nyidang. Sing ada ketekan 10, petang dina, limang dina. 12 raina. 12 raina. Abulan pitung dina. Abulan né pitung dina. Oh, gitu. Tuh né nyejer kamu. Iraga. Iraga sebagai subak, nak cang subak, Mas. Oh, ci subak. Bé, iraga jumah di tengah seka subak. Kati cang man duman tambah, duman congkot makejang. Iraga banggar. Mai alia dong iraga ngigel, ulian pang dasarkan subak. Nah, luar biasa. Pokoknya ané penting. Mari kita lestarikan tanaman utawi nué, napi wastané niki? Oh, carik cara jani, ampunang ada pun diolas. Ané penting niki to. Oh. Iraga dadi pemuda. Tulang punggung dini di jagat Karangasem. Benar. Pemuda né dari tulang punggung. Tulisan saya bangga jadi petani. Delok raga ngelah né madan apa dané carik. Carik. Subak. Pada orena raga memula bati sing tanya. Ulian raga lah dadi petani. Ulian lah dadi petani. Sing sawang penghasilan petani né gedé. Oh, makanya perlu. Jadi uling pemerintah untuk mendorong, menjepot, untuk memberikan bibit-bibit tanaman yang sebagai cocok ditanam seperti tanah sini aja gitu. Dan dicari bunga tuh. Yén sing ada petani, yén sing ada petani, kéngkén carané raga makan. Nah, tuh mawinan tuh. Karo bhinedané sing dadi palasang jelé kelawan melah. Tuh. Ada petani, ada dadi PNS. Ada dadi buruh. Oh, patuh tuh sebenarnya tuh. Ada ning olahan. Jani luar biasa tuh. Maan iraga das ngibur cara jani tuh. Oh, bangga cang. Né ngranang bangga bin pidan dia 1 tahun kembali. Oh, dumadak 10 hari atau 5 hari. Benar. Bergelarnya Festival Subak dengan penuh hiburan-hiburan yang paling top. Wih, kayangné, Kak, kadang-kadang masih petani né, bin. Bin, Pak. Oh, bin, Pak. Ada pangundang waé, bin, Pak, nah. Oh. Raga pangundang main ada ayah tuh. Jadi kéngkén né. Jadi sing itu, artiné raga patut berterima kasih dan suksma banget banget gitu. Jani, bener. Kapan suba galah ké suba pedang gitu. Bener. Umah ci joh, umah cang joh, umah ci joh. Cang bin johan cang. Nah. Cang di Bangli bin johan. Né malu mau pengiring. Nah. Yén wénten niki, nah, anu, bajang-bajang dot kenal sareng titiang. Catat nomor di bawah ini, nggih. Secara langsung niki, niki kamera, nggih. Di bawah niki, dados WA, dados takenang ring Merajapati niki, nggih. Wah, iya. Makanya ring Ratu Ida Dané sareng sami, ngiring bangga dados petani, ngiring lestarikan seni budaya lan Baliné, taler ngiring lestariang petani lan subak. Titiang pamit. Oh. Saya bangga jadi petani. Tepuk tangan untuk petani sareng sami. Om Santi, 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 Om. Santi, Santi, Om.